Corruption, corruption, corruption. Hasteni o jorani jotoni slai corruption montri sabo? Bisini punya swkang koror koror ni malik sabo? Aha, norok je borokno uansugwi tongmani, Khumpui TV bo o montri Bikash ni kokno no sawi tongo lukurok. Haste haphangni Tribal Welfare Department aswk da hailalang wngna kwlai si, kubui kubui no manliya nwng department twi dulnani montri Bikash. Montri Bikash ni kokno khurchana thangkhe hasteni sijak nukjak lukurok khunju se ketai sinai. अरे कहना क्या चाहते हो? Kok bothoma wngkha, haphangni juda juda department ni barja berjak juda juda samung chariphang adong eba officer rokno. Phiya montri Bikash baithangni department to naikolwi no manliya hwnkhe tangwi kubuni department no mwkhra yesi bedoktwi yaseng khoreng wngwi tongnani kwlai montri Bikash. Au, obo ba hasteni montri okra Doctor Manik Sahani baithangni ICA department. Khurchatwi kwlaio, hasteo kwdwkma sal romwino haphangni bwkhaktwi tomungno advertisement eba awaimung yapharnani kwlaikhe haphangni gosimung manjak news channel rokno simino yapharjago. ICA department ni bwkhaktwi obono provision eba raida bo. Phiya srai srai nukjakha 30 eba 30 ta hai haphangni gosimung manjak kwrwi YouTube channel rokno. Baithang montri Bikash Debbarma scholarship application rwnani sal awaimung eba advertisement bedokmani. Obo bai thakya khu lukurok awaimung khlainani jora 10 October ni simi 31st October jora. Phiya department ni order kokmani hinkhe 15 October salo. Kok kha hai se aswk da kwlai sasa manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano montri Bikash. Hasteo montri okra Doctor Manik Saha jesa phano transparency khlainani chaitogwi tongdi phiya doctorate qualification kwrwio montri Bikash Debbarma song hai tongsagle transparency wngwlak. Corruption simi se wngnai hasteo. Aha, baithangni nukhung se jai jai khlai maya hwnkhe tangwile buini nukhungo mwkhra yak bedoktwi yaseng khoreng wngwi tongwi ba montri babu. O, lukurok ba pogwi se tong ble. A 30 eba 30 ta hai social media haphangni gosimung manjak kwrwi YouTube channel rok sal brumno montri Bikash Debbarmani Bikash khlaimani mangpili nono tisakana haya da lukurok. Haini bagwino borokno mungsa raida maniyawi montri Bikash Debbarma bwkha muchungtwi khlai awaimung eba advertisement bedokjakha. Montri Bikash Debbarma songni aswk yaksi yagra thangkheno corruption eba department twidulna rwngya hai borokno montri okra Doctor Manik Saha bisiba supungwi da montrini achukthaio tonino uanama hablaijak lukurok. Bureau Report, Khumpui.